Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname. Den di de na ini a regering nownow de ben abi wan miti makandra tapu munde 25 fu september di psa de. A miti makandra disi ben abi tu pisi. Presidenti Chandrikapersad Santokhi taki a prenspari fu sabi taki a di fu tu pisi wega di Granlanti e prei nownow de prenspari èn ala sma mu de tapu a yoisti presi, so meki den marki di poti den sani fu du kan du èn un kan doro pe un mus doro. Owktu fowtu di meki mus seti poti bun baka. Den bigiman fu IMF gi grunfaya fu lusu a di fu dri pisi moni gi Sranan baka di den luku fa ala sani e go, a e waka. Dati wani taki nanga disi Sranan e kisi wan pisi moni baka fu kon taki 53 milyun Amerikan dala di wan pisi fu en den sa mu kobroiki fu kraka a portmoni fu Granlanti, sobun begrotingssteun, leki fa wi e kari en. Munde di psa de dan Granlanti hori wan spesrutu konmakandra pe den taki abra a begroting, sobun a moni di lanti poti a papira fu du sani, èn owktu den taki abra a verplikti taki di presidenti mu taki ala yari di un sabi moro furu leki jaarrede. Wan pikin wondru pasa bika a syatu di a moni e syatu a tapu a begroting doro 4,3 prosenti. Ini a yari 2022 dan a tori disi ben de 19 prosenti. So Granlanti naki anu gi densrefi taki a e go. Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname.